Yeah. YouTube, estamos aquí con un nuevo video para la gente y este es el primer video de 2025, gente. Wow, en serio. Bueno, ya estamos de regreso en el canal de una buena forma y hoy vamos a jugar este juego llamado Hunting Clash, ¿ok? Y pues nada, vamos a jugarlo y ya veré, yo lo voy a calificar, ¿ok? ¡No manches! Estoy yo ahí, míralo, maullando, ahí estoy. Ok, gente, ya. Dejemos de hacer el tonto y vayamos a cazar, ¿ok? Ok, yo aquí traigo unos rifles acá. No quiero esto. Ok. A ver, veamos. Acá nos va a ir indicando. A ver, veamos si hay otro más. ¿Qué es esa mierda? ¿Qué es esa madre? What the fuck? Por cierto, si eres amante de los animales, no veas este video porque es de cazar putos. Ok, a ver, veamos. ¡Ah, chis, esa madre! Es un vamos a ver otro. A ver, veamos. Ahí está. Le di completamente. Zorro cometa. A ver. Uy, no. Un búfalo. Toma, lo siento. Desapareció antes de mis ojos ese oso. ¿Qué onda? Lo siento. Lobo del archipiélago. Ah, es lobo del archipiélago. Alexander, what the fuck. Tremendo nombre más raro, más random de la a ver. Uy. A la bestia, diablo. Lo remate, bro. A ver, veamos otro. Ese mero. ¡Ah! Toma. En la mera pata, por Dios. A ver. ¿Qué es esa madre? Ah, es un tejón vampiro. What the fuck? Monstruos parientes
Lo siento. Yo no quería hacerlo. Nada más que, o sea, me pagan por hacer estas atrocidades. A ver. Siervo de cola blanca, ok. A ver. Pues. Toma. En el cuello. ¡Oh! Desapareció frente a mis ojos. O sea, ¿lo vieron? What the fuck? ¿Qué onda? A ver. Ay, míralo. Toma. Ok. A ver. Ya, gente. Bueno, gente, espero que les haya encantado el video, ¿ok, gente? Ya saben, denle like, suscríbanse y activen la campanita de notificaciones para no perderse ninguno de mis videos, que en esta semana se van a poner bien buenotes, así suculentos. De nada, es broma. Bueno, gente, los quiero mucho y bye. Adiós.